na ivunau vakaitalanoa. Au na talanoataka vakalekaleka, vakalailai. Au na qai solia e vica na yavu ni vakasama ka ganita meu domo ni Yalo Tabu, veivakauqeti kina na Kalou vei au meu cavuta ena lotu e Suva ena iwasewase e vica eda lotu ena mataka edaidai. Kau nuitaka ni sa i koya na ivaqa eda sa vukei kina vakaivavakoso lotu ena mataka nikua. Sega toka ni siga rawarawa na siga Tusiti, na iotioti ni macawa ni nona mai bula e vuravura ko Jisu. Ka da kila ena italanoa ni siga Vakaraubuka sa yaco na veikacivi. Nona mai mate na Karisito ena kauveilatai, a mai colata kina na rarawa me baleti keda. Na italanoa oqo na italanoa ni otioti ni macawa ni nona mai bula voli na Turaga e vuravura. Ena siga Moniti, au sa taurivaka tiko oqo na siga Tusiti. Kemuni na turaga kei na marama, ka kena italanoa eda sa rogoca tiko ni sa wiliki rawa ki vei keda. Oqo e dua na siga balavu, baleta ni vauca vata tiko e tolu na iwase ni nona ivola, ka talanoataki kina na veika bibi eso e yaco ena siga oya, vakabibi kei na kena vakananumi na kanavata ni Lako Sivia. Ni sa roro mai, era dau vakananuma kina na kena lako siviti ira na mate ena cakacaka ni veivakabobulataki era vakabobulataki kina. Era sa lalaga ni sa boroi na nodra vale na dra i Jisu se na dra ni Lami. Koya eda vakadinadinataka na italanoa ni Veiyalayalati Makawa. Ia sa dua na gauna bolebole ki vei ira. Sega ni gauna rawarawa, kemuni na turaga kei na marama. Ena italanoa vata ga ya kau nanuma meu veivakauqeti kina vei keda ena mataka edaidai, ka rawa ni lasika cake kina e rua na ka lelevu e vakasavasavataka na Turaga ena siga oya, ka na bolei keda na mataka nikua. Na imatai, ena nona viakana na Jisu ena mataka ni siga oya, ni sa yakavi na vanua, ni oti na nodratou moce mai Pecani, mataka lailai ni se bogibogi, sa yadra vakamataka na Turaga, lako yani ki tuba me raica na vanua ko Isireli, ka cavuti na kena vosa vakaibalebale ke, kemuni na turaga kei na marama, ni sa viakana ko Jisu, sa toso yani vakalailai ni sa vakaraica tiko na vanua. A sa mani raica e dua na vu ni lolo, dua na ka e veivakurabuitaki. Ni lako yani qai raica na vu ni lolo ni sega tu ni vua. A drauna wale ga. Sa qai cudruva na vu ni lolo ko Jisu, me kakua tale na vuamu e kani koya e dua e muri ka tawamudu. Ena imatai ni talanoa, kemuni na turaga kei na marama. Kena ikarua, lako sobu sara yani ki Jerusalemi, rau sega ni vanua veiwaki. Vakadua sara na Turaga ki na valenisoro me bau lai raica se cava sa yaco tiko, sa vakayacori tiko ena valenisoro levu mai Jerusalemi. Ka dua vei ira na valenisoro kilai vakabibi ena nona mai bula vakatamata na Karisito e vuravura. E lako yani, sa tavaki koya na veivoli, na ue, kei na marau vakalialia, na veimau ilavo. Sa rarawa sara na Turaga. Eratou vola na kosipeli sui vata o Maciu kei Luke, dua na kena ivakavakadewa e vakayagataka tiko o Marika nikua. So vei iratou e kaya, qai vakayagataka na waqaliqali me vakasevi ira tani i tuba, ka na kuitataki ira, cemuri ira e tuba. E vukica na teveli ka sega ni vakatara e dua vei ira me kauta e dua na ka ena loma ni valenisoro, ka kece me tu ga. Sa qai vunauci ira ka kaya ena dua na vosa kilai levu, a noqu vale, na vale ni masu. Ia dou sa cakava me nodra qara na daubutako. A noqu vale, na vale ni masu. Ia dou sa cakava me nodra qara na daubutako. Kemuni na turaga kei na marama, italanoa balavu. Au na tovolea meu sa na vakalekalekataka ga vei keda, meu na solia vei keda e vica na vakasama ena yaga vei keda, ena yaga vei Viti, vei ira na wekada era sota kaya tu na dredre ena veivanua tani eso, sa ra tu vakavuli, ra tu vakacakacaka kina ena siga nikua. E rua tale ga na matailawalawa kevaka eda vakamuria na italanoa ena Marika na kena wase e 10. Marika 11. Toso sara yani me yacova ni da sa lai donumaka na italanoa ni mate. E rua na matailawalawa ni bera niu vakadewataka e vica na vakasama vei keda ena mataka nikua. Sa kaya oti qo na ivunau vakaitalanoa. Sa tiko rawa e vica na vakasama. Da vakabauta ni na qai vakasucuma na Yalo Tabu na ikuri ni vakasama. Ena takoso ga mai ena kena gauna donu me vosa kina ki vei keda edaidai. Dua, na nona matailawalawa na Turaga o Jisu. Koya na iliuliu vinaka era taubale tiko mai ena mataka ni siga oya, kemuni na turaga kei na marama. Ka ra tukuni ni ra lako tiko mai na east ni vanua. Dua na matailawalawa era tukuni ra lako mai na west. Ia na matailawalawa nei Pailato. Rawa ni da vakayagataka eke, kemuni na turaga kei na marama, e italanoa veiwekani ka vakabasikata mai na kena mai yaco na talanoa oqo ena siga nikua. Na iliuliu vinaka o Jisu Karisito era curuma tiko mai na koro ko Jerusalemi me ra via mai kaya ena siga oya, Osana, ki cake sara kei ira na gone. Osana, ki cake sara. Sa kalougata ko koya sa lako mai ena vuku ni Turaga. Osana, ki cake sara. E a koya eda mai qaravi koya tiko ena mataka edaidai. Dua na iliuliu, karua ni iliuliu Pailato, kei iratou na nona ilawalawa, ka ra mai sota tiko na tadrua ni koro levu ko Jerusalemi ena kena vakamuri na italanoa ni iVola Tabu, na historical context. Me baleta na italanoa oqo, kemuni na turaga kei na marama, era sa kailavaka me ra kaya, vakota ki na kauveilatai ni vo e vica na siga. Sa nodra inaki vuni tiko mai me ra mai vakamatea na Gone Turaga ko Jisu Karisito. E a e rua na ilawalawa duidui, kemuni na turaga, era lako tiko mai ena siga oya kei na inaki ni lomadra. Au sa bolei keda, au sa bolei Suva ena mataka nikua. Na taro levu kau via taroga, ko sa tiki li ni lawalawa nei cei? Sa dina li ni ko sa ilawalawa nei Jisu ena kena tokoni na lotu kei na kena veiqaravi? Vinaka. Au a nanavu. Totoka ya. Au nuitaka na noda lotu Wesele e Viti e Rotuma, eda na tokona na cakacaka vinaka sa cakava ko Jisu me laveti kina na Kalou ka na kailavaka tiko na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu. Osana, Osana ki cake sara. Ena kena qaravi me laveti na lotu nei Jisu. Me yacova sara ga na gauna eda kacivi kina na ilakolako oqo. Kena ikarua ni lawalawa, na ilawalawa nei Pailato, e ilawalawa ni veivakamatei. Era sa lako vata mai kei na bugibugi lomadra ca, kei na ka e veitemaki ka veirawai kina na tevoro, o Setani. Rawa ni da vakatoka na iliuliu ca. Taro levu meda na taroga, dua vei ira o iko, Centenary. Dua vei ira o iko na lewe ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ko via lako tiko mai mo oka vata kei Pailato, ni ko via mai vakamatea ena inaki ca ni lomamu na lotu Wesele kei na kena ivakavuvuli, kei na kena gagadre, kei na veika eso e vauci keda kina na vosa ni Kalou kei na kena dina. Rua tiko na matailawalawa oqo, kemuni na turaga kei na marama. Erau mai sota tiko ena siga oya ena koro o Jerusalemi. Mai e dua, lako tale mai e dua. Ena nodra saga me ra via mai vakacacana na lotu nei Jisu. Au sa bolei iko nikua, vei na vanua ko tiko kina. Rawa ni ko tiko eke, rawa ni ko mai lotu, rawa ni ko lewe ni sere, rawa ni ko dauvunau, rawa ni ko vakatawa, rawa ni dau talatala. Sa da veiqaravi cava ga ena lotu nei Jisu, sa tu e lomada na inaki ca me rawa kina na lomada. Noda via vakasaqara me vakamatei na lotu. Au sa bolei keda na mataka nikua, lako tani mai kina. Vinaka cake, meda vakawasana ki vua na Kalou. Vinaka vakalevu na lotu nei Jisu. Meu qarava sara vakavinaka me yacova sara na iotioti. A donu, e? Niu vakadewataka tiko na vakasama ya na mataka nikua. E rawa ni da na vakadeitaki keda se da tu ki vei. Se ko tiko na yasana vei Jisu, se ko tiko ena yasana vei Pailato. Nuitaka ni dou na taura vakavinaka tiko na kai Lomaiviti na ka au vakamacalataka tiko qo. Me baleta na toso ni lotu ena veisiga sa tu e matada. Kena ikarua, sega ni gauna rawarawa, baleta ni gauna ya, gauna vata ya, sa dua na ka na ivesu vou ni veivakabobulataki sa vauci ira tiko mai kei na kena ivakavuvuli. Dau vakatokai na domination system, ka sa tu me mai vakatulewa, me vesuki ira ka vakabobulataki ira ena rai e vica vakaiyau vakailavo era sa rawai kina na Jiu. Era sa rawai ena ivesu ni veivakabobulataki vakalotu, ka ra oka kina na Farisi kei na vunivola, ka ni kurabui ni ra bau rawai tale ga kina eso na qase ni lotu. Dua na ivesu vou ni veivakabobulataki ena vakasama levu ena rai raraba eda sa tiko kina edaidai ka curuma tu na noda vanua. Kau nuitaka ni da na taura me rawa ni da dikevi keda ena vakasama vakavanua eda tiko kina. De lakolako sa na vesuki keda ka da sa sega ni raica rawa kina na talei kei na lagilagi ni ka e vakarautaka na Kalou. Ia eda marau vua na noda iliuliu, Jisu Karisito, ni vunauca vakadodonu. E vosa vakadodonu ena kena gauna. E solia na ivakasala, e solia na ivakaro. A dua ga e cala. Vunauca ka'u. E au vosa tiko vakakorolau, e? Vunauca ka'u. Vunauca vakaukauwa. Me rawa ni lako tani mai na ivalavala ca. Me da rawa ni rawata na veivagalalataki ni Kalou ena noda vakadodonutaki. Sa cavuta e vica na rai raraba. Kemuni na turaga kei na marama, kau nuitaka ni sa na rawa ni da vakaveiwekanitaki keda se i vei na vanua eda sa vesu kina vakalevu. So e dau vesu ena iyau, so e dau vesu na itutu vakavanua, nodra via kocova ena veika so me baleta noda matanitu. So e dau leqa vakarawarawa ena nona liutaka na lotu, baleta ni sa nanuma me lai rawa kina lomana. Au a tu mai Serea. Au sa taroga tiko e dua na qase. A vaka e lutu sobu tiko na itikotiko ni lotu. Drau vosota na italatala ni valenilotu e Suva, drau koi marau tale no. Baleta Serea vata kei iratou, eratou vanua vata tiko ga. Tarogi koya, tarogi koya. Sa vakacava? Vaka e yali tiko na ilavo. Vaka e leca tiko eso na ivavakoso lotu. Sa rogo tiko mai na italanoa ena veika eso e yaco. Kemuni na turaga kei na marama, ka ni kurabui ni qai yaco e dua na ka vakacalaka. Tou sa masulaka tiko ni sa rauti oti e dua na vula vakacaca. Ba tiko o koya. Sa ba tiko o koya. Kemuni na turaga kei na marama, qai cici yani e dua na tolili. Na itikotiko ni lotu mai na vanua e tiko kina itikotiko ni vagalala ena yasa se na taudaku ni koro mai Serea. Kemuni na turaga kei na marama, e via delana tiko na vanua e tiko na valenilotu. Qai cici yani na lori qo, e cici cake tiko e Monasavu. E laveta vakavinaka sara ga na boto ni kava, ni vale, ni lotu. Vakadua sara yani ena itutu ni tevale. Kemuni na turaga kei na marama, e lai tukutuku ga ena lori na gauna sa rivesi lesu mai kina, me lesu mai ki muri, vaka sara ga e sega ni dua na mavoa e vauca na lori oqo. E via lai tukuna tiko ga, ivalavala butobuto, tawa kilikili, na ivalavala ca sa vakayacori tiko e loma ni valenilotu. Ni qarauna turaga kei na marama, e levu na ka e rawa ni vesuki keda. A yaco tiko na gauna nei Jisu, ni vakarorogo tiko mai ena mataka edaidai, vei kemuni na tutani, na lewe ni valenilotu oqo. Qaqarauni vakavinaka eso na ivesu ni veivakabobulataki. Vesu vou, so ivesu makawa, eda rawa ni vesuki, coriti kina. Ka na vakaleqai keda ena ilakolako oqo, meda sa maroroya na itatau ni Nadere nikua, me maroroi na savasava ni Kalou kei na nona lotu, me yacova sara na iotioti. Au sa goleva na imatai ni rai levu au na via vagolei keda kina ena siga nikua, ena tolu ga na vakasama. Au sa vakacavara na ivunau ena mataka nikua. Dou vosota ni kemuni na turaga kei na marama ena mataka edaidai. E vaka eso vei kemuni sa lotu oti ena mataka nikua, nuitaka ni da na dabe vakarorogo meda rogoca na ka e vinakata me vosa kina vei keda na Turaga ena mataka edaidai. Talanoa, na imatai ni talanoa me baleta na vu ni lolo. Kemuni na turaga kei na marama, kaya tiko na italanoa ni sa via kana ko Jisu. Curu ki tuba ka veiraiyaki, qai raica na vu ni lolo. Namaka o koya me raica na vua ni lolo, ka ni kurabui ni sega ni vua na lolo. Na drauna wale ga sa rui bulabula vinaka. A drauna wale ga. Kemuni na turaga kei na marama, matai ni ka bibi kau nanuma meu goleva vei keda ni bera niu tara na vakasama levu. Sa davo tiko e cake. Ena yaga meda na kila na lewe ni lotu Wesele, ena loma saka ni tabacakacaka o Suva, e dua tu na nona cakacaka vinaka duadua e dau cakava na Kalou ko Jisu, me dau tu ena veimataka me vakaraica tiko na nona lotu me rawa ni tu vakavinaka se tu vakaca. Oti me na qai dau vunauci keda. Dua tiko na cakacaka naba dua e dau cakava na Kalou me vakaraica vakavinaka. Na vakasama levu ni rai titobu vakacioloji na omnipresent. Koya sa tiko ena veivanua kece ga. A sa raica na ka kece ga. Au vakavinavinaka ni laveti ko Pecani ena siga oya, kemuni na turaga kei na marama, ni tu o koya me qai vakaraica na vanua se sa vakaevei ena iotioti ni macawa ni nona mai bula vakatamata ko Jisu e vuravura. Bolebole levu ga ni vakasama. Ka vuni au via kaya tiko ena mataka edaidai, kemuni na turaga kei na marama, na Kalou e vakaraici keda vakavinaka, ka sega ni dua na ka e sega ni raica se tawa raica na Kalou. Meda kila tale ga ni nona lotu sa dau vakaraica tiko ga ena veigauna kece me vakayacori kina na lomana savasava kei na nona inaki me yacova na siga ena cava kina na nomu qaravi lotu. Sega ni dua na ka e vunitaki rawa ena mata ni Kalou. Kemuni na turaga kei na marama, sa sega sara, sa sega bau sara ni dua na ka e sega ni raica na Kalou. A ivalavala tawa kilikili eso kei na kena itovo kei na kena ivakarau, nanuma tiko na Kalou sa vakaraici keda. Kaya na nona vosa, kevaka sa rawa ni wilika na drau ni uluda, kevaka sa vuka yawa mai na ikeli, na mata ni ikeli, me raica rawa na kena kainamena ena dela ni vuravura mai na balavu ni vanua, sa qai vakacava na ka e kaya na daunisame, na nona vakaraici keda na Kalou. Sa sega ni dua na ka e buawa e matana me sega ni raica na Kalou, a sa raica vakavinaka. Vakadewataka o koya vei ira na Farisi na vakasama ni dua na facigi, 0.5 na sede se 0.2 na sede. Sa wilika, sa raica vakavinaka na Kalou. Sa qai vakacava o keda? Au sa bolei keda na lotu e Isireli ena gauna ya. Karua ni siga, ena iotioti ni macawa, sa veiraiyaki na Kalou me vakaraica vakavinaka. Veika eso sa vakayacori tiko. E butako ilavo tiko i ke o tu i rara. Nanuma tiko na Kalou e raici iko tiko. Ke dua e vakayacora tiko dua na itovo tawa kilikili. Dua na siga, nanuma tiko na Kalou e raici keda. Ke so na ivakarau tawa kilikili, butobuto, e vakayacori tiko na loma ni matasere. E yaco tiko na isoqosoqo ni dauvunau. E yaco tiko na isoqosoqo ni daucakalotu masumasu. Vei keda na siga dina, lewe ni vavakoso lotu, ke o nanuma ni ko sega ni laurai, bolebole mai na dera nikua, nanuma tiko e dua e raici iko tiko. Se ko vei? Ia, da raici vakavinaka tiko mai vua na Kalou. Kena ikarua ni vakasama naba dua. Sa rai yani o koya, sa raica na vu ni lolo. A drauna wale ga. Kemuni na turaga kei na marama, na vosa oqo na vosa vakaibalebale. Na imatai ni talanoa, e talanoa vakaibalebale. E sega ni vosa dina na vakasama ni cudruva na lolo. Kemuni na turaga kei na marama. Koya vosa i ke na vosa na literal. E sega ni vosa i ke na literal, e vosa na symbolic. Ena vakasama vakaibalebale, e sega ni vosa vakadodonu me kaya tiko vaqo vu ni lolo. Baleta o Jisu ni dau via vakaibalebaletaki Isireli vakayago, e dau vakayagataka na lolo. Sa tauri au. Ni via vakaibalebaletaki Isireli vakayalo, e dau vakayagataka na vaini. O yau na vaini dina. Ni via vakayagataki koya vakayago, e dau vakayagataka na lolo. Kemuni na turaga kei na marama, e sega ni vosa tiko i ke o koya na vu ni lolo dina. Dua na italatala, au sega ni tukuna na vanua mai Viti au vunau kina. De lakolako dua na qai vakawai keitou mai Lomaiviti. E kaya vaqo o koya, e lasu o Jisu. E ca o Jisu. Sa rui ca o Jisu. Baleta na cava? A cava e cudruva kina na ka buli? Au oti dua na gauna au sa qai vunautaka na ivunau oqo. Au sa qai vakamacalataka tiko yani ena siga oya. Sega, o koya sega ni vosa i ke ena lecaika ni noda sega ni kila na iVola Tabu. Koya e vosa tiko i ke, e vosa tiko vakaibalebale. Ni vakayagataka tiko na vosa oqo na lolo, ia, e minitaki Isireli tiko vakayago. E vakaibalebaletaki Isireli tiko o koya vakayago. Baleta o Isireli sa sega tiko ni vakayacora na ka e dodonu, na ka e namaka o koya ena iotioti ni gauna me raica vei ira. A mosi sara ga na lomana na Turaga ni sega ni laurai vei ira. Kemuni na turaga kei na marama, au sa na qai vakacavara ena imatai ni talanoa na kena vakasama. Dua na ka na levu ni lotu edaidai, me vaka na rai nei Jisu ka lauta na matana ni rai yani, qai raica na lolo ni sega ni vua, a drauna ga. Ia na vula tale ga ya e sega ni dau vua kina na lolo ena vula vakaJiu, vei ira oqo vakaIsireli. Ia na vula i Nisani, na lolo mai Maji ki na Epereli, dromu na Maji, caba na Epereli, ia na vula i Nisani. E sega ni dau vua kina na lolo. Kevaka e nanumi me vakamuri na italanoa me donu kina. Kena ibalebale, o Jisu o koya e via vakaibalebaletaka tiko ga e dua na ka me vunauci ira na lewe ni vanua ko Isireli, se na matanitu o Isireli raraba. Qai rai yani vaqo o koya ena iotioti ni gauna, qai raica o koya, a drauna wale ga, koya na ka dina e warai. E sega. Kemuni na turaga kei na marama, na bolebole se na ka vuni ni vakasama oqo ena mataka nikua sa bolei keda kina na lewe ni vavakoso lotu. Qarauna tiko mo kakua ni susuga na nomu lotu me ka baleta na sauka. Kakua ni susuga na lotu mo rairai vinaka wale ga e tuba. Rairai vinaka wale ga na veika e taudaku. Rairai vinaka wale ga na waqawaqa qele oqo. Koya na ka dina. Koya na lomu. Me vua na nomu lotu. E sega tiko ni vua. A dau sutu li o ratou na matasere. Oi, lei. A totoka dina. Sa da sutu mai na lewe ni vavakoso lotu, au sega ni kaya ni ca. Tauri au vakavinaka, au sega ni kaya ni ca, turaga kei na marama. Sa da vakaisulu mai, sa totoka na keda irairai. Ia koya na ka dina me baleti keda, me laurai, me vua na lotu. Na yalomu me veisau. Na yalomu me vinaka. Na itovo ni noda rai kei na itovo ni noda vakasama me veisau, me sa yaco me vou na noda bula. E sega. Au a cakava e dua na vuli mai Sailoamu mai Nadawa. Qai kaya vaqo na kena vosa, de qarauna, dou qarauna sara, de lakolako na lotu vakaduka isulu ga da cakava tiko. Baleta na lotu e kaya vaqo o Jisu, a yalo na Kalou, o ira sa via lotu vua, e dodonu mera lotu vakayalo ka vakaidina. Io, e? Na lotu me ka dina. Na lotu me dina. Eratou lai veisiko yani mai Lomaiviti, macawa sa oti. Ni vosoti au kemudou mai Lomaiviti. A dua na ka na sinai ni vale. Ra gole yani, dua na keke. A qai buli toka e dua na irairai ni Vola Tabu. Qai tukuni vei au meu na qai lai seleta ga na keke levu qo. Bulibuli toka mai ko Vola Tabu. Na yasana dua volai tiko kina Lomaiviti. Keitou sa veiwekani vinaka sara ga. Dou vosoti au na kai Lomaiviti. Dua na yasana qai volai tiko kina vaqo, qo sa qai dina sara ga. E vinaka me dina, e? Ke sa dina, au sa vakatoqo vei iratou, sa yawa Vaturova. Sa yawa Korolau. Au sa tubera e dua na kamunaga vei iratou. Niu qalovi iratou ni ratou lai sikovi au yani kei keitou vakaveitamani ena siga oya. Au sa tataunaka tiko vei kemudou na lotu e Nadera. Dou maroroya na lotu Nadera. Ke dua au na kaci vakavoleka kina, au na kacivi kemudou. Au na kacivi kemudou tiko ga. Ia, dou lotu sara vakaidina, dou lotu vakayalo. Niu na mai rogorogo ca i ke, ia na nodatou rogorogo ca vata. Kau na mai rogorogo vinaka i ke, rogo tale tiko ga na ivakatawa. Ia na nodatou rogorogo ca vata. A lotu, a yawa Vaturova, sa yawa Korolau mai Vuinadi. A voleka ga vei au kemudou na wekaqu mai Lomaiviti. Mo ni na turaga kei na marama, dua na soqo vakaciloloma na siga ya. Au sa qai dau kaya tiko vaqo vei ira, na lotu me dina. Sega ni lailai na dina. Sega ni o koya na ka e volai tiko, qo sa qai dina sara ga. Ia me dina, me yacova sara na iotioti. Kevaka sega, lai tarogi na isulu ni daramaki mai na Siga Tabu. Makuvai, bau valu na ka drau rawati, vei koya drau daramaki se warai. Na qai tukuna mai na isulu, ai, vosa vakavanua levu, sa magua dina na yagoqu, sa oca dina. Sega sara ga ni bau dua na ka au vakila vua e koya ko daramaki au, dua na katakata. Se vinaka na nona bula vakayalo. Lai sava ga na isulu, duka e sava, sa baci sava tale. Sega tu ni dua na kena vakavotukana. Qarauna tiko na drau ni lolo. Qarauna tiko na drau ni lolo. Dua na ka e mai vunauca tiko o Jisu ena iotioti ni gauna. Kuri ni vakasama. Kemuni na turaga kei na marama, sa raica na lolo ko Jisu, qai cudruva me kakua tale na vuamu e kani iko e dua e muri ka tawamudu. Qai cudruva na lolo, baleta na cava? O Jisu o koya namaka me o Isireli na iotioti ni macawa, me vuataka mai na vua e kilikili kei na ivunau kei na ivakaro. Qai sega. Sa rauta me levu na veibolebolei kei na yavalavala e yaco na siga oya. Sa rauta me ratou tayabe yani. Sa sota dina, sa tu oti na inaki ni Kalou. Sa rauta me yavalati na lotu ena gauna ya. Kemuni na turaga kei na marama, baleta na cava? Dua tu na ka bibi, na noda lotu Suva me vua. Sa sega ni vua na nomu lotu. A dua tamani vakalusi gauna levu ga au mai cakava tiko. Vosoti au kevaka au cavuta na vosa bibi qo. Na lotu me vua, me laurai na vua ni noda lotu. Kaya o Jisu vei iratou na tisaipeli, ena kilai na kau ena vuana. Sega ni rawa ni dua na vu ni uto me qai vuataka tiko mai dua na dalo. Sega ni rawa ni dua na vu ni niu me na qai vuataka mai dua tani tale na ka. Ena kilai ga na kau ena vuana. O iko, nomu vuvale, o ira na isolisoli. Ke o kila ni yavavala tiko nomu vuvale, tabacakacaka o Suva, tabacakacaka o Nadera, na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ni sega tiko ni vua, eda sa cudruvi me vaka kina ena vosa oqo. Vakasaqara na sala meda rawa ni vukei kina. Sa vunauci keda tiko na Kalou ena siga levu edaidai. Kemuni na turaga kei na marama, au sa tataunaka tiko vei keda ena siga levu edaidai, matai ni ka e mai vakasavasavataka o Jisu na nona vinakata o koya me raica na lotu ni vua tiko ka sega ni vua. Ia oqo sa bolei ena siga yani, iotioti ni macawa, qai sega tu ni vua na lotu e Isireli, matanitu, na vanua kei na kena veiwekani. O sa cudruvi ena vosa oya, ena siga oya. Vakavinavinaka ni veisau kina na vanua ko Isireli. Karua ni talanoa me vakacavari kina na vakasama ena siga levu edaidai, kemuni na turaga kei na marama. Lako ni valenisoro, sa raica ni sa caka na veivoli, na veimau ilavo. A sa raica ni sa ra vakayacora eso na itovo tawa kilikili. Sa qai vukica na teveli, vakasevi ira ki tuba, qai kaya vaqo o Jisu vei ira: A noqu vale, na vale ni masu, ia dou sa cakava me nodra qara na daubutako. Kemuni na turaga kei na marama, dua tiko na tiki ni nona sasamaki na siga oya. Sa i koya na kena kana kuitataki na tamata me cemuri ki tuba. Baleta na cava? Ni sa ra vakatara na ca me vakayacori ena vanua ni lotu, na vanua ni sokalou. Qo na vale tabu, qo na koro tabu. So na sala e dau muria na Turaga me vakavulici keda kina. Turaga kei na marama, so e dau mosimosi, so e bibi, so e rawarawa. Sa sega ni ca tiko, sa lomani iko na Kalou. Ni dua e via vakadodonutaka, ena kana kuitataki koya ka vakavulici koya me sala e veisau kina na wekaqu, na luvequ, na lewe ni noqu vuvale, na luve ni Kalou, me rawa ni yaco na veivutuni kei na veisereki. Levu vei keda oqo sa kuitataki keda oti na Kalou, vosa bibi. Levu vei keda oqo eda sa cudruvi oti ena vuku ni Kalou. Ka ni kurabui ni dau vakalailai ga, a baci lutu tale. Dua tu na ivakarau noda lotu. Dau tekivu ga na yabaki, tawase, qaravi na lotu ni vakatawase. Oti ya lai January, sa vakayacori tale na macawa ni veivakavoui. Sa da baci vakavoui keda tale. Kena oqo, sa siro sobu na yabaki. Sa dau vaka e vakatautaki na ivakarau noda lotu, na toso ni yabaki kei na toso ni gauna. Lutu sobu ga na yabaki, sa marau e Adi, sa marau o Ratu. Oti, lai yacova na Diseba kei na Noveba, sa lutu. Oti, baci cabe mai na macawa ni veivakavoui, sa da baci vakavoui keda. Au vakalialia i cei tiko? Da sega ni vakalialia na Kalou. Keda eda vakalialiai keda tiko ga baleta na noda itovo kei na noda ivakarau. Na sala eso e muria na Kalou, sa yaga meda cakacaka kina vakaukauwa. Kemuni na turaga kei na marama, ena mataka edaidai, baleta ni dau tu na sala e dau veivakadodonutaki kina na Kalou ena noda bula kei na noda matavuvale. Kena ikarua ni vakasama bibi e vukea na vakasama oqo. Nodra vukica na teveli o Jisu. Sega ni ka rawarawa ya. Da vakamuria na italanoa ni veiliutaki to all the leaders. Ni sa soli dua na itavi, dua na cakacaka. Sa soli vata tale ga vei iko vata kei na nomu teveli, na nomu office. O na vanua mo cakacaka kina, qarava tiko i kena itavi, qarava sara vakavinaka. Ka ni kurabui ni ratou sa dokadokai iratou toka na siga ya o ira era veivoli tiko ena loma ni valenisoro. Sa ra nanuma ni sa ra dua na ka. Qai lako yani ko Jisu, qai vukica na teveli. Kakua tale ni rua, kakua tale ni tolu, kakua tale ni va. Teveli e loma ni valenisoro oqo, nona teveli ga na Kalou. Me vakaliuci kina o koya vei ira na nona talai, era sa lumuti, era sa kacivi, me ra qarava na itavi. Kakua ni tolu vua na teveli. Ya na vuna e vukica kina na teveli ni lotu ni valenisoro mai Jerusalemi. Baleta de lakolako era sa nanuma ni sa ra dua na ka, sa vuce ni sa toka na mama ni taba. A levu na ka era sa rawata, era sa dokadokai ira, sa yali kina na kena vakaliuci na Kalou ena loma ni valenisoro mai Jerusalemi. Levu vei keda e Viti nikua sa da vakateveli tiko. Levu sa tu na teveli kila ka, kai ni rogo, sega ni ca. Kakua ni yali kina ko Jisu. Koya na isoqoni ni veiliutaki kece meda muria na ilakolako eda sa kacivi kina. Kevaka sega, na Kalou ena tale mai me na vukica na veiteveli eso. Ko nanuma mo mai rawati iko kina, mo rogo kina ena ilakolako oqo ka yali kina na Kalou kei na nona vakabauti. Dua na ka yaga meda na vakasama na dauveiliutaki. Vakasiro sobu na vakasama oqo me yaco sara yani ena loma ni nomu vale. Na ivakarau ni nomu veiliutaki, na ivakarau ni nomu veiqaravi, me liutaki kina vakavinaka na vuvale, me rokovi, me dokai, me vakaliuci kina na Kalou, koya me taumada. Maciu 6:33. Dua na teveli vinaka meda dabe kina ka da vakaliuca na matacakacaka eda kacivi ena vanua oqo. Dau vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, ena qai soli me kena ikuri na veika kece ga oqo. Me liu o Jisu ena tepeli ni nomu veiqaravi. Kakua tale ni dua ena rogo, ena kilai, ena rawa ka. So dau mai qarava na lotu, dau mai nanuma me tawa kina nodra taga. Vosa bibi, e? So e dau qarava na lotu, eda nanuma meda mai rogo kina, eda nanuma meda mai kilai kina. Me cecere ena tepeli ni veiqaravi ni lotu oqo Jisu, ena yaca ni Kalou na Tamana, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Meu sa tinia kemuni na turaga kei na marama, qai vakavulici ira ena vosa oqo. A noqu vale na vale ni masu. Kaya o Aisea, a vale ni masu, a vale ni masu me vakayacori kina ka dodonu. Kaya o Jeremaia, a noqu vale ni masu, na noqu vale ni masu sa sega ni vakayacori kina na ka e tawa kilikili, butobuto. Kaya o Jisu eke, nona vakavoui e tiko ga me vakataucokotaka ena vakasama ni fulfillment ni vosa eratou sa tauca oti na qase. Dau nanuma tiko o Isireli, qo a vale ni masu. A noqu vale na vale ni masu. Sega ni nodra qara na daubutako. Kemuni na turaga kei na marama, dua ga na kena vakasama lekaleka meu sa vakayacavara na noda lesoni na siga levu edaidai. Ni dua na daubutako e butako tiko, ena tiko na nona qara ni butako. Kena ibalebale, e ya na vanua me lai vunia kina se lai maroroya kina na ka e butakoca. Dua na qara vinaka, dua na qara vinaka e tiko mai Kalabu. Tiko ena gaunisala ni da cabe cake i loma ni koro, tiko e botona e ra. So na vanua dau laurai kina so na ka butakoci. Na daubutako kece ena tiko na nona qara ni butako. Ia ko oqo sa warai. Ni cavuta tiko na vosa oqo o Jisu, a noqu vale na vale ni masu. O na kena ivakavakadewa vakanadera oqo. A noqu vale na vale ni masu, e sega ni qara ni butako. Bolebole ni vakasama oqo, ni kakua ni cakava tiko na lotu e Suva me nomuni ivunivuni. Ni kakua ni cakava tiko na lotu e Suva e Centenary, e Viti nikua, me idrodro, me ivunivuni, me qara ni butako, me da mai vunitaki keda kina. Baleta oqo na vale ni masu, na vale ni qaravi Kalou. E rua na ka e vakasavasavataka o Jisu. Isireli, mo vua, kena ikarua, na vale oqo me vakasavasavataki. Era takoso na siga ya. Dau vakaisulu balavu me ra lako i valenisoro. Era davo tu na tauvimate mai Peciseita, na tobu silisili. Qai taro vaqo o Jisu, vua sa yabaki 38. O via bula se segai, drau via bula se warai? Qai kaya vaqo na isau ni taro, totoka vei au na nona sau ni taro, sega ni kaya vaqo o koya, io, au via bula, se sega, au sega ni via bula. Qai kaya vaqo o koya, sa sega saka na noqu tamata me kauti au ki na isilisili ni sa vakayavalati. O ira kece na vakaisulu balavu tiko i ke, era takosovi Peciseita tiko na tomu silisili qo. Ra lako tiko valenilotu. Sega mada ga ni bau dua nomu tamata me bau kauwai mai vei au. De lakolako dua na vakatimoni levu sa ra cakava tiko. Era lai qaravi cei? So vei keda, eda sema ki na veikalou tani, eda qarava eso na ka. Rairai vinaka na Siga Tabu, ni da mai lotu na isulu ni lotu. Kakua ni cakava tiko na lotu me qara ni nomu butako. Kakua ni cakava tiko na lotu mo mai vunitaki iko i ke. Nanuma tiko, na Kalou e raici keda vakavinaka. Sega ni dua na ka e vunitaki rawa ena mata ni Kalou. Kemuni na turaga kei na marama, lesoni eda sa rogoca nikua. Au sa bolei Viti, sa bolea noda vanua. Au sa bolea noda tabacakacaka. Ya na levu ni tukutuku e rawa vei keda ena siga levu edaidai. Sega ni balavu, sa vaka saka yani kena levu. Sa masu. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Nomuni vosa ni tala ena sega ni tale wale, ena vakayacora na ka sa talai kina. Vinaka vakalevu na nomuni vosa vakadodonu vei keimami na siga edaidai. Nomuni vosa e bula, nomuni vosa e kaukauwa, me keimami rogoca ka maroroya, me rawa ni vukei keimami ena kena qaravi na lotu ni mataka. Keimami masu ena yaca i Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula.